Wel, nos a pasa dos klas di supervisor 1 y un klas di supervisor 2. Tur klas tabata yen yen. Tabata hopi trabou, pasobra nos ta echt tuma e posicion di supervisor. Nos ta break it down y build it back. Cu tur cos cu nan mester pa ta un supervisor. Dus, maar hasta na supervisor 2, nan ta trahando ya caba strategic planning. Y nos tambe na supervisor 3, unda cu traha un budget pa nan departamento. Dus, ta un curso hopi intensivo, pero bo ta wak nan cu hopi di nan ta traha mas duro mes, nan ta duna alma y cuerpo y p'esey e anochi aki ta siendo special. Paso, no obstante cu nan ta traha y despues trabou, nan tambe pasa tempo cu nan pa mehora nan mes, pero esey ta tuma tempo di famia tambe. P'esey mi a bisa e anochi aki mi ta zorg pa mi haci special pa boso. P'esey ta importante y danki na prensa, danki na minister, cu por a bin anto pa nan wak cu nan ta importante. Anto, esey ta duna nan y mas hopi mas hende. Mi ta spera cu hopi hende ta wak. Naturalmente, noticia semper ta bon pa su 30 wak, pa wak cu esaki ta yuda. Pa si perdona, basta ehempel di hende nan cu a sigui curso y cu nan a bay dilanti den nan trabou. Dus e ta, pa mi ta algo satisfactorio ora cu mi por gradua klas tan grandi asina. Si, ya nan caba na cuminsa ataca pa supervisor 2 y supervisor 3 y na augustus nos cuminsa, kiermen esnan cu ainda kier join, nan por yama EP Enseñanza pa Empleo den dia y schrijf in. Mi tin cu bisa si pa haci lihe, paso e klas nan mane ay cu nan yena mas lihe mes. Y lamentablemente nos mester a pone un par di hende riba wachtlijst, pero asina yen cu nos mester a desmonta un par di hende. 28 pa 30. Pero tin biaha nos tin wachtlijst di 35, 36, anto mi mester por duna e atencion, anto p'esey mi no kier klas tan mucho mucho grandi. Y p'esey nos a dividi e klas aki den 2 mes, djaluna y djaranson, pero asina mes ta dos klas yen yen, mas no por cu nan ta yen yen y supervisor 2 ta un klas di casi 30 persona. Dus asina mes e sistema cu nos ta traha tambe cu e no ta djis ami ta duna les. E ta, sorry, e ta interchangeable, nos ta cambia di idea, mi ta laga nan papia, nos tin instruccion, nan ta pone di nan experiencia nan, y nos ta traha riba esey, con nan por mehora bon nan mes y kico triki tin, cos nan cu ta traha, cu ami mes usa den mi carera, cu ta funciona y con cu no ta funciona. Y esey ta asina cu awe, hopi nan ta para bon den nan sapato. Mas ta basta bon, hopi, hopi, hopi knowledge den curso, pa mi crece hopi como un persona y tambe den mi carera profesional. Si tin dos cu tres, mi ta caba cu dos, despues bay pa tres, sigura. Ta hincando di 3 luna pasa caba, ora mi cuminsa, mi ta hincando slowly, slowly, y aki di 3 luna aki, m'a crece hopi tambe den mi trabou mes, bay dilanti.